хъван бугеб. Субан надо снимать, Вася. Субан надо было снимать. 10 минут. Перерыв. Молчи, ради бога. Старик, молчи. Я. Вот так закрыть можно. БагӀараб запись. Ага, пауза и потом, да. АхӀула дур цӀар цин дагъан, цинги Дагъистанилан, Дагъистан. Идёт. Ассаламу гӀалайкум, аваразул миллат! Аслуда адаб лъурав, гьадин рокьулев гьечӀо. Ассаламу гӀалайкум, аваразул аваданаб халкъ! Африкаялъул хӀанчӀаз, августалъул тӀохаз. Аханчини кӀикӀарал албаназул наслаби, агьан кучӀул ахӀарал Азиялъул бахӀарзал. Азарго гъулгъулеб лъар, ахада, гъварилъуда, айгъир дур квачӀи чӀараб АхӀулгохӀалъул тӀогьал. Ассаламу гӀалайкум, аваразул лебаллъи, амузгиназул хвалчен, Ахбердиласул рачлихъ. Армяназул пашманлъи Арарат мегӀер буго, аваразул пашманлъи авар мацӀ лъачӀел лъимал. Ассаламу гӀалайкум, аваразул арсеял! Аллагь алжан тӀаричӀо, дояс кьеян гьардолел. Ассаламу гӀалайкум. Ассаламу гӀалайкум, магӀарул афродитал, Аллагь чухъа къваричӀин чи кьейилан ахӀулел. ГӀумрул гӀадат буго гьобол щварагу, гьекъезин байилан цӀураб кьакьуриб, дихъеги бегьана гъори щвараян, гьаб лъагӀалда гьекъей кьечӀесунареб. Дица анцӀал саназ борхулеб буго гьаб дагӀба гӀемераб гӀумруялъ кьар. Дихъе къояб кьола къатӀа тугеян, цогел цӀаран букӀунареб. Дихъе цӀакъ гьитӀинго бегьана гъанкӀу, гъори щварайила шигӀру вахӀин. Дица анцӀал саназ ахӀулеб буго. Дир бетӀер хъахӀлъана гӀумру дуца наз, гӀазаби унареб мугӀрул тӀогь гӀадин. ГӀазабаз цоцахъе рехи гьавуна, гьитӀинго лъималаз торгӀо киниги. Цабзаз утби рукъун, циназар мукъун сверана Дагъистан, дир гӀицӀал хӀатӀаз, хӀинкъи ццималъ хъамун бачӀинахъего тӀоцебесеб кечӀгун лъугьана кьалде. ЧӀахӀиял кьурабалъ гӀумру гьабулеб, гӀагараб авар халкъ, эзул васин дун. КигӀанго гьитӀинаб букӀананиги, гьес дие кьуна мацӀ кучӀдул гьаризе. Бице, эбел-ватӀан, бице, Дагъистан, мун разияв гьечӀищ дур васасдасан? МустахӀикъав вугищ дун дур цӀаралъе цӀадулъ барбадулел дур байрахъалъе? Дур къварилъиялъе, дур рохелалъе черхалда гӀасрабаз лъурал ругъназе? Бице, эбел-ватӀан, бице, Дагъистан, дихъ бадиб чӀвай гьабун балагьулищ мун? Дуниялалда цеве гӀайибав вукӀа, дуе гӀайибияв вукӀун къваричӀо. Бице, гьоболищ дун, бице, васищ дун, дур гьаб тӀалъиялъе дур гӀадамазе, рачӀунел унезе арал гӀелазе, тӀегьан рачӀунезе рачӀан холезе, халатал веказул дур тарихалъе. Бице, эбел-ватӀан, бице, Дагъистан. Дихъ эбелалъ гьураб ракӀ хутӀун бугищ, хирияб магӀарул гӀадан-тӀабигӀат, гӀамал-тӀабигӀат нуха бортичӀого дихъ батарабищ? Каранда тӀад бугеб гордеги бихъун, вахъун чӀун вуго дун кьурулсиялда, кьураби рехулеб гьаракь къинедухъ. Поэтас ахӀула, кӀалъай, Дагъистан! Расулил кучӀдул басмаялде рахъана 1938-абилеб соналъ. МагӀарулазухъе щвана захӀмат хӀалуцараб, рагъул ккун улкаялда бокьараб 1943-абилеб соналъ. Гьелдаса хадуб хъвадарухъанасул тӀахьал рахъана батӀи-батӀиял мацӀазда ва къватӀисел улкабазда. ЦӀалдохъабазе рес щвана хъвадарухъанасул тӀахьал цӀализе. Гьебго заманаялъ Расул ХӀамзатов мустахӀикълъана дуниялалъулго тӀад машгьурал адабияталъул вакилзабазул кьеразулъ рикӀкӀи. Адабияталъул хазиналда гьоркьоре ана гьесул нилъер ва къватӀисел пачалихъалъул 80 мацӀалде руссинарурал тӀахьал. РакӀ тӀутӀабизе кӀола, Расулил асарал лъугьана жиндир свин гьечӀеб, хвел гьечӀеб, гӀасрабаз къадру-къимат холареб, гьаб замана анагӀан багьа-даража борхулел асарал. Гьаб щай буго? Щай ккареб? Щай гурелъул, гьоркьохъанасул асаразул къоркь бугелъулха гьесул заманаялъул тарих, къисмат, хӀакъикъат, инсанасул нафсалъул сурат. Расулил асаралъ лъугьун руго халкъалда гьоркьор ургъел пикрабаз, гӀишкъу-шавкъ, рагӀа-ракьандаги щун жинца хъвараб къиса. ХӀамзатил Расулил. КӀучӀдуз нилъее баян ва тасдикъ гьарула магӀарулазул ругел берцинал гӀадатал, хасиятал ва гӀамалал. Огь, чанги гӀамал буго магӀарул гӀадамазул, дуниялалъе босани, гьаб дуниял берцинлъила абун. Олаго гӀаламалъе бакъулги цӀадалги гӀадал кӀвар буго гьунар. Гьунар тӀокӀаб махщеллъи ХӀамзатил Расулил миллияб маданияталъул ва адабияталъул. ШагӀирасул асарал лъугьана унго-унголъунги халкъиял кучӀдуллъун. Гьез бечед ва берцин гьабуна нилъер гӀумру ва чӀаголъи. Гьудулзаби, гӀурул шагӀирзабаца бакъан камилалдецин тӀамур хъвала. Диеги бокьун буго гьаб сагӀаталда мардал рагьилалде нужгун кӀалъазе. Нилъеца рагьуларо гьарилъ гордал гвангъараб бакъулеб гӀурччинлъиялъе, гӀагарал мугӀрузул мехтулеб гьаба-гьалмагъ гӀадин жаниб рокъой ахӀизе. Нилъеца рагьуларо гьарилъ гордал лъаразе, иххазе рохалил кочӀой, кинабго ракьалъул гьайбатлъиялъе, кинабго гьавадул бацӀцӀалъиялъе. Диеги бокьун буго гьаб сагӀаталда гьеб кинабго нужее майдан кьезе. КӀиго ракӀ кӀетӀолеб буго дир каранлъ, кӀиго бетӀер буго цо габуралда, чанги гъецӀалъ буго дир черх цӀацӀцӀалеб, чанги цӀаялъ буго керен борхулеб. ЧӀегӀераб буртина гӀодобги рехун, борхун буго ханжар дицаго диде. Цо сахлъи кьабула, пирхун цӀагъула, пикраби кванчӀула, нахъеги ссола. Дица дунго вуго асир гьавулев. Имам Шамил хъахӀав пачаяс гӀадин. Гьаб векалъул тарих хадуб магӀарухъ, Хунзахъги ЦӀадаги цӀалулеб мехалъ, дир цӀар киб букӀинеб чӀвараб хваралъилъ, я хабар лъалачӀого тӀагӀаразулъис, гьелъул ургъел гьечӀо. Гьаб сагӀаталда дир пикраби руго мугӀрул халкъалъул. ЦохӀо рохел буго дида гьеб лъала, мун даим хутӀизе буго Дагъистан. Гьаб нилъер замана, нилъер замана. Гьаб захӀматаб буго кучӀдухъанасе. Дида ккун букӀана дун цӀикӀкӀилан. Я, гьалеха, гьабун буго, щиб дица гьабилани? Гьедин гьабеха! Гьабеха, ещё гьабеха! Муниго вообще, балагьал. Я, Дида ккун букӀана гьанаб гъайиб дун вугилан, хадув Аллагьасдал кӀиго ватана, дун чӀаго чӀаравги, дун чӀагоявги, дун цӀакъ лъебеявги, дун цӀакъ цӀогӀавги. Дун цӀакъ божулев, божи гьечӀев. Амин. Дун цӀакъ божулевги, божи гьечӀевги. Дун гьуриги цӀадги, дун цӀаги бакъги. Дун цо рогьалида, дун гӀурччинаб ихги, гӀаздал хасилги. Дун цо рогьалида. Гъуниве щведал, имам Шамил веццун, салим гьабун, салим гьабурав. Цинги бакъанида дир шагьаралда, Шамилил рахъалъан гӀаксалда хъварал, дун цӀакъ хӀинкъаравги, цӀакъ къвакӀаравги, дун зар букъаравги, квер босулевги, дун хъвадарулевги, дун хъвагӀалевги, дун къед гьабулевги, гьеб биххулевги. НекӀо шагӀирасул наибас гӀадин, дицаго дирго кӀал букъулеб буго, кӀал букъараб кварги тӀетӀезе гьабун, Дица бугеб рухӀалъ ахӀулеб буго. Батица тӀом гӀадин тӀубан. Батирай кин йигин ахӀараб кочӀолъ махӀрумлъулев вуго дун дирго чодаса. МахӀмуд кин йигин нахъасан речӀчӀун, чӀванлъун вуго дун кавудахъ ганчӀалъ. Батица тӀом гӀадин тӀубан. Щибго ккечӀеб гӀадин ккечӀеб. ЦӀидасан сагӀатги битӀизе гьабун, гьурайищ ахӀулеб цебе гӀадин. Дида гьеб кӀоларун кӀичӀ-кӀичӀун кодоб гӀерги. Дида гьеб кӀоларо цадахъ абула. Дида гьеб кӀоларо кодоб гӀерги ккун, кварида кӀанцӀолев квалугьан гуро, кинзул рапуниги гьасилан абун, сораб рахъулев кьурдухъан гуро. Азарго кечӀ буго дир карант жаниб. Киналго ахӀизе бажариларо. Ва амма ахӀарал дицаго ахӀила. Цониги чиясе дир кечӀалдаса кумек букӀиналъе дару щвеялъе. Рорхатал гӀумруда руго гӀадамал, жидерго гӀадатал чӀаголъиялда. Жидерго чӀухӀигун, жидерго яхӀгун, жидедаго хасаб къасдгун гӀакълугун. ЧӀахъаги нуж гӀурал гӀаздалал мугӀрул. Гьадал мугӀрузулги гьал гӀуразулги гӀумруго цолъичӀеб къоял дир гьечӀо. Гьаб дуниялалда магӀарул гьава махӀалъ дида лъала дие бокьула. Гьобол хисуларо тӀад магӀарулас тӀадегӀанаб улка кинаб хисилеб. Ассаламу алейкум. Отпускаялъе щварай ялъунигӀаниго ваккарагӀаги. Гьесина халдал гьанжеги дидасан росалаз. Гьаниб шагьаралъул шагьранухъдасан чурун гьел мугӀрузде рачӀунел ругин. Дие бакӀ гьечӀо. Ох, алхӀарбал гьаб дир рокъоре рехараб ганчӀал. Божуге, гьезда дир камилаб халкъ, рукъоразул килищги бортулеб дун. Щай дие кӀолахъе, щай дие кӀолахъе, дун, нужер цӀаялъул гьитӀинаб кочӀи батӀаго хутӀана. ЦӀакъ битӀара, цӀакъ битӀара. БакӀ хечон бугей куц магӀарулей ясалъ намусго гьекъезе кьелеб лъималъул. Ай, баркалла, ай, баркалла. И бокьун буго куц, гьечӀалъул корохъ картошка. Нагъидал гӀубазда дализарурал дун къула гӀабазул гӀажаибаб махӀ. Бокьун бащдаб жиби, хьагинебги хун, васда гьел гьаридал гьарулел хинкӀал. Валла, Расул, сон, кабиятал дукечӀи цӀаланаха. Цо инсул гӀадинан цо щвакъи щвараб гьечӀониги мадакъа чӀаго. Жигар бахъе, гьабадал цо къокъдирищ юхъунги. ГьечӀги дир хӀалтӀи буго. ХӀалтӀи гьечӀ батани, гьеб щиб жоха, Расул? Щиб жоха кколеб? ЗахӀмат бакъанас батани, рахӀат щиб жоха кколеб? Вай, Расул, кочӀдурни хӀанчӀазги ахӀулаха, бакъна гъоле, гьарацаги рачӀдатӀа. КечӀ кеп гуро, рахӀат гуро, рахӀат гьечӀеб хӀалтӀи буго. Нужее хур гӀадин букӀуна дие кагъат, нужее мугь гӀадин букӀуна дие хӀад, нужее тӀор гӀадин букӀуна дие тӀехь. Гьанже нужер гьаб харбица нижер хур бициларо. Гьанже хабал бокьун гьеб хех гьабун, рилълъа хӀалтӀизе. Дихъе, Расул, гьуржухъ бачӀунаро, гьале хуриве дунго ине ккола. Духъен абуни, Расул, гьез дихъго бачӀуна. КечӀ буго гьобол гӀадаб жо. Гурищ? А, хуриян абуни, гьеб буго бакъолабго гӀумру. КечӀ гьеб гӀумру буго. МахӀмуд хварадаса. Гуро, гуро. КечӀ буго саби, гьунаралъул иш буго. Ибрагим! Ибрагим! Русский мужик! Ибрагим! КечӀ буго саби, гьунаралъул иш буго, гьунар Гьунар кӀудиясе бигьаго гьабулеб, гьунар гьитӀинас захӀматго гьабулеб, Ибрагимас баба. Гьунар гьитӀинаб гьесаб балагьула бигьаяб ичӀалъ гӀадин, гьунар кӀудияв кӀудияб хӀалбихьиялъулъ гӀадин. АхӀулебщинаб жоги кечӀ гуро, бицунебщинаб жоги хабар букӀунаро. Батани, нижедаги бицеха, Расул, кидаго мун хӀалтӀулев ватан. Гьей, дир хириял росоцоял, нужер хӀалтӀиги диралда релълъарабин бугеб. Нужеца ихдал бекьула хаслихъе бакӀарула. Дир хириял росоцоял, дир бегиги, бекьиги, бакӀариги цадахъ букӀуна. Арщинахъе нух битӀулеб букӀарабани, рохалин цӀун букӀинегӀан дуниял. Бекьарщинахъе хур бачӀунеб букӀарабани, чабихъ лъалароан гӀаламалда. АхӀарщинахъе кечӀ лъугьунеб букӀарабани, кучӀдузул цӀун рукӀинегӀан тӀолалго улкабиго. ПатӀимат! АхӀ, дие цо! сусур батӀа гьабула. О, рагӀабазул сусур бищизе бакӀаризе букӀунеб захӀмат. Амма бугониги цӀер щунила гьолеб гьур гьечӀо хадур расул. Гьеб гьурил цӀералдаса дицаги цӀинизе ккола дирго тӀорщел. Дица цо къоялъе, цо соналъе гурелъул, нус-нус гьараде дидал хъвалеб бугеб. Расул, дур хазина баларо. Дур гъури бегӀин хварай халаро, Расул. Ва Расул, бицеха. Бищунго цӀакъ магӀарулалъ кинаб гӀамал-хасият гӀаги дуе бокьун? Бокьула багьадур ясазул хӀурмат, намусаб гӀадлу, гьеб цӀакъ рекъола. Бокьула росулел гьезул кверазул цо нечараб хӀинкъи, гьеб цӀакъ рекъола. Бокьула синцада гъоркьа раккараб кӀиго кьурараб гъала, гьеб цӀакъ рекъола. Бокьула гьибидал хӀурмат лъугьуней гьитӀинабго гванда, гьеб цӀакъ рекъола. Расул, бице, бищунго цӀакъ щиб дуе бокьулеб? Бокьула багьадур ясазе даимаб талихӀги цӀияб гӀумруги. Амма бищунго цӀакъ магӀарул намус, магӀарул цӀуяб жоялда цӀакъ рекъолебха. Бице нижее, Расул, гьал росоназда сунцаха вохулев мун бищунго цӀакъ? Ясазул дилия, гьелъ гӀадин кидаго дун вохуларо. Агара магӀарухъ рогьалил гӀужалъ гӀеренцӀун ячӀуней ясда битӀани дида гӀеласа гӀакӀа ахӀананги кинго гьесул гьаракь рагӀизе гьечӀо. Нодо берцинлъула берцинал кӀус-рос, росо берцинлъула нужеца ясал хириял, берцинал ццидалал кепал, кидаго киналго рокьула нуж дие. Ясал рокьуларел гӀолохъабазе гӀумру дуниялалда бокьизе гьечӀо. МахӀмудил хӀакъалъулъ инсуца гьадин бицана. Сордо бащалъизегӀан жамагӀаталъе кучӀдулги ахӀун, МахӀмудица абуна гьанже дун вегизе инин. Гьоболас гьев вегулеб рукъ къачӀана. Гьесие какилъ жо тӀамуна, тӀасги гулгунги цебелъун гьев ана. Рогьалил как ахӀараб мехалъ, МахӀмуд ворчӀичӀого хутӀидадаян, гьобол вилълъана гьесухъе. МахӀмуд какижуялдаги вегун, кучӀдул хъвалев ватана. Дуниял гӀаламалъе алжанал кьолев, алжан дуего те, дой яс дие кье. МахӀмуд, как базе заман щванаян абула гьоболас. Дир как гьаб бугилан абуна рогьилегӀан кьижичӀого кучӀдул хъвалев вукӀарав МахӀмудица. МахӀмуд вукӀана Карпаталда. Муи йикӀана гьесухъ балагьун чӀун. Мун вачӀун вукӀана. ВачӀун вукӀана, вачӀун вугев хирбизе вукӀана. Мун вихьулев вани, вихьулев вани, хьул къотӀуларев мун вихьулев вани. Мун хьвадулев къватӀал ратананиги, къватӀасда чӀунила. Ватуларо мун. Къаси мукӀурлъа. О, цӀорояб тӀад! Цо хъахӀаб росулъес асир гьаюни, дир тӀоцебе бичулев Анасияс васасул пандрихъ паналъун йиги. Гьеб къаси нужеца тӀойтӀунани. Дов херав хвела. Гьале кӀиго ханжар. Гьале кӀиго ханжар, кӀиде къотӀи. Бие щурараб шал дихъе щвезабе. Эбел! Гьудул-виччай! Хьулгъулеб гъайсу! Гъолъ тӀубазабила жинда тӀадаб иш. Вакьа къварилъуге, кьуру борхатаб, кваркьаби гьечӀезе гьечӀо хвасарлъи. Гьав, сан дида сас гьечӀеб рохь чӀван, чӀегӀерал гъолдулъан Марямги ячун. Нахъа тана росо, къерщана гӀазо, гӀор ццидакь тӀамула кьурулсиялда. Бугищ дур абизе ахираб рагӀи? Росасул, вацасул хунжрузда цебе. ГьечӀо дир щибниги абизе рагӀи. АхӀизе биччанте МахӀмудил сарин. Хваниги кӀваричӀо нужер квердаса, те Карпаталдаса кагъат цӀализе. АхӀе, ахӀе, Марям, МахӀмудил сарин, гьуда вачӀаяб хъахӀаб росулъе. ЦӀале, цӀале, Карпат, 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 Карпаталъул русулъ гӀуру хутӀани! ТӀаса чохго бахъун, гъалалги гьурщун, гъолдузул кормузде керенги рагьун, каранзул гордида рарал тӀабиял тӀутӀун, гӀодор рехун, борхун бетӀергун, магӀу чвахулаго, черх соролаго, биччан тана гьаракь бетӀерил ясги. ракӀал гӀодор рачӀана. ГӀурул карачелал чуялъун чӀана. Гьаб Дагъистаналда киналго мугӀрул кочӀохъ гӀенеккизе данде руссана. Доба годекӀаниб жамагӀат гӀадин, жайран сверун ккурал чанахъе гӀадин. Иччан тана гьаракь гьай Марямица добе Карпаталде рагӀулеб хӀалалъ. Соролел лугбазул гӀакъуба рагӀун гӀодал накъураби кьотӀала бацӀцӀан. Гьалдолел ракӀалъул хӀайранлъиялъул хӀакъикъатги босун сверана гьурал. Бортана вацасул ханжар гӀодове, бортана росасул ханжар гӀорулъе, гӀодореги далун ана гьал нахъе. Ва гьанжелъизегӀан рагӀула гӀинда гӀоралъ босун унеб квегӀичӀеб гьаракь. Рокьуца рекана гьетӀарал хунжрул, хазиналъул буго панаяб хӀухьел. КӀалдир мацӀалдаса цаби гвангъарай, цо хӀуби буго гӀадан релълъун. Расул, а? Кинха мун вугев? Кин дун вугеялда, вугевали дидеялдаса дуда цӀикӀкӀун лъаялъ цӀакъ квеш буго. Дицани, ПатӀимат, гьадинан дуро гьаб гӀумру дуниял руго. Гьаб гьадин гьабурал батӀиял руго. БетӀергьанасда рагӀичӀого рукӀа. Ай, Расул, Расул, мун хисун вуго. Дуца дие кьуна азарго тӀокӀцӀа. ТӀегьилаб, бахъилаб, хучӀинилаб, киналго ракӀун, эл махсарая. Малъула, Расул, ПатӀимат иш дун. ПатӀимат, ПатӀиматин, Миллионал ясазда бусурбабаз дур цӀалъи гьадинго букӀун гьечӀо. Мун дир цӀикӀкӀи йигун, цӀекӀаги йиго, цинги дур бокьи унги. Цо дур хӀукуматалъ хӀукумат кьолев ХӀамзатов какизе кин дуда кӀвараб? Ай, дур махсарабазда легӀун гьечӀин дун, жакъа цӀа свакана расулъ, дагь хӀухь бахъизе. Хаслихълъи гӀагарлъана, гӀурччинлъи тӀогьиллъана, мугӀрул щобал хъахӀлъана, хӀухь бахъе, ПатӀимат. Гьанчи бегьила хӀухь бахъизе. Ралел ругел цӀадаца дур цӀар ахӀулеб буго. ГӀалам, гӀасру гвангъарай дир гӀумруялъул гьудул. Чирахъ! Чирахъ! Гьа, чирахъ! Хвел, дуда гурони кӀвечӀо. 50 иххалъ хасидал, хъатиниб хъатги лъун цадахъ рукӀарал, цойдасан согӀго ратӀа гьаризе. Ай, Расул, Расул. Мун сапаралъ унаго дун кидаго вугона. Щиб гьунаргун вуссинев рокъове росулъе мун? Щиб роржендай гьабила, кинаб кечӀдай ахӀила, гьанже дуца улкаялъе. Дир цо васият буго, дида абизе кколеб. Дурго черхалъе сахлъи, дурго ракӀалъе сахлъи. Цоги мурад буго дир. Дуца кечӀ ахӀулаго, улка гьениб гьечӀезе. Улбул, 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 релълъарал руго ралъадал киниги киса-кириго. ЦӀуне, хвезаруге гьезул макьаби, цӀуне гьез рачунел панаял бакънал, цӀуне магӀу кьолеб рагӀиялдаса, цӀуне ракӀ лъукъулеб хабаралдаса. ГьитӀинав вукӀана чанкӀкӀарав дур вас, духъ гӀенеккуларевщи абуниги. Гьанже дуца гӀадин гьаб дуниялалда дун кӀудияв гӀураб хӀинкъулев гьечӀо. Нилъ кӀиявго аскӀор хутӀараб мехалъ, хабар жо гьечӀого мун чӀараб мехалъ, гьав дур хӀурматияв кверахъ балагьун, пашманлъула дир ракӀ хвеяб къанагӀан. Дун сапараздаса вуссанщинахъин, духъ валагьун дица пикру гьабула. Дуда эбел тӀочон толей йигищан, гьел дур бераз дида цӀехолеб бугин. КечӀ! Радалги къаде нахъеги къасиги, киниги бикӀулей, цӀа бакулей, лъей цӀолей. Кидаго хасалоги риидаги, ихдалги хасалихъеги, гьеле гьединай цее чӀола дида эмен. Къанщана эмен. Ахираб мухъ тана лъугӀичӀого гьес, васият кинигин эбел цӀуниян. Дир куркьбал рекараб унтараб микки, эбел, дуца чӀвана чӀегӀераб чӀинчӀо. Бице, чӀегӀераб кӀаз, чӀегӀераб гуреб, хъахӀаб букӀанищ мун, дир эбелалъ? БукӀана дун хъахӀаб. Жеги дур эбел эбеллъун яхъичӀеб рикӀкӀада ихдал, инсуца лъабгӀинги гӀурдадаса тун, гӀолилал ясалъа йищараб мехалъ. Бице, чӀегӀераб кӀаз, чӀегӀераб гуреб, хъахӀилаб букӀинчӀищ мун эбелалъе? БукӀана хъахӀилаб, хъахӀил зокъо дун, хонжрор баладалъун бачӀараб гӀадин, бачӀун букӀана дун Хунзахъеги ун, хур бичун инсуца дур эбелалъе, харде радал арай магьил бакӀалда, мугъзада лъимергун гьей юссарайгун. Щайха мун бахъараб? Щайха хисараб? Чваханщинал цӀадал, гьунщинаб гьури, пирханщинаб пири гьаниб бикьугу. Хвалил дур гӀумрудал даимаб къиса, къалмазул бакӀалда дир кьераз хъвана. Бице, пашманаб кӀаз, гӀумруялъул кьер гӀурччинаб их гӀадин букӀинчӀебищ дур? Кинаб кьер букӀинчӀеб дур эбелалъ? 40 сон бараб сиялъул ботӀрой. Нилъер Кавказалъул киналго кьерал кьуна дир куназе гӀумру дол рукӀуз. Бице, пашманаб кӀаз, гӀумруялъул, дуца бицинчӀо. БагӀараб букӀанчӀищ мун эбелалъе? БукӀинчӀо багӀараб мун эбелалъе, багӀараб гьелъ кьуна дол байрахъазе. Цинги мун гӀуравго дур габуралъе галстукги букӀана. БецӀхъахӀаб, хъахӀилал чарал сурмиял, санаца иргадал белъана чӀегӀер. Цо гучаб рагӀи абе, щай мугӀрул руцӀцӀул чӀарал, мугӀруца дуй кьолеб гӀакълу лъазе, гӀенекке, херал чагӀахъ. ГӀенекке, гӀолохъаби. ГӀолохъаби. АхӀулеб буго Салим, жив хабал. ГӀенекке, гӀолохъаби. ГӀолохъан хъвана нилъ. Кинабго цада гуро гӀархараб гӀасрада. Угъзада гуро, гьулби каранда руго нижер, киданиги тӀерхьичӀо тӀад хъула бецӀлъи. Абалазул санал руго нижер рорхарал кверал. Гьал квераца гьабураб кинабго гьужолъи тана. Тана хӀасратаб хиял, хабалъ бегана вагъа. Тана тӀолго хазина, хвезегӀан рилълъараб нух. Нилъ нужеда кӀочонге, нижер саринал ахӀе, цӀваби тӀураб мехалда, амур кӀочон ахӀулеб. Амур бекараб мехалъ, керен угьун ахӀарал. Карандаса бахъурал ракӀ хатӀимикӀун ахӀарал. Ниж нужеда кӀочонге. Нуж нижеда рихьула. Ниж нужгун руго даим. Ниж нужеда кӀочонге. Кто говорит? Я? Кто говорит за нас? Ибрагьим, ниж нужер кверзул килщал. Салим, твои слова эти, наверное. Васал гӀодулел руго умумузул заназул. Нахъа абиха гьеб абиваца текст. Васал гӀодулел руго умумузул заназул. Васал гӀодулел руго умумузул заназул. Нижер хӀаятул гьаракь ракӀалда рагӀизе те. Ниж нужер кверзул килщал, ниж нужер гъотӀол тӀамхал. Ниж нужер тӀорол мугьал, ниж гьедула нужее. Гьедула бакъалдалъун, гьедула цӀваялдалъун, ракӀалда нахъе чӀван, зобазда квакьаби хъван, босараб квералдалъун, букъараб заралдалъун. Нужеда лъурал тӀагъал. Нужеда лъурал тӀагъал цӀар лъеларо кидаго. Ибрагьим, гьедула. Гьедула гьал хириял хваразул заназда. Цадахъ хабада ругел тӀугьдул ричӀаларо кидаго. Шамил. Шамил. Къалбица. Къалбица хъван гьечӀо дур тарихги халкъ. Хунжрузги гулбузги биялъги буго. Ва гьанжелъагӀан рагӀула гӀинда, магӀарулал чанхъад рахъунеб гьаракь. Берал къанщаралго тӀамула цебе, цебесеб гӀандаллъи ираназул бо. Бергьарав шагьасул чӀухӀарал чуял, чадрал чуяца мерхьана Дагъистаналъ. Дир Дагъистаналъ. Дир берзулъ пакъола хундерил гьоцӀо. Ханас гьоболасе хӀадурараб цӀа, жиндирго цӀикӀкӀинал нихъалги кьурун, цӀадал кӀанцӀилелде хочбарун кьурни. РакӀалдаса лъала хвеличӀел кучӀдул, холев элдарилас ахӀараб назму, чӀухъдерил чӀухӀбузул загьруги гьекъон, гьес бакъан тӀамуна, тӀамурги кӀутӀун. БиутӀураб гӀарацгӀан дур анабазул цӀваки, цӀербатӀудал бакъудгӀан, берал рухӀил хӀалалъ. БиутӀураб гӀарацгӀан дур анабазул цӀваки, цӀербатӀудал бакъудгӀан, берал рухӀил хӀалалъ. Гьанир лъарал куца каднилъанго бала, бецӀ-ацарги киратун, чахъи кодо кенчӀола, чӀегӀер гьараб накӀкӀан, бакун щолеб багӀдалъ, баккараб гьанал хъахӀи, кинаб буго хъахӀи, баккараб гьанал хъахӀи, кинаб буго хъахӀи. бетӀер къотӀаниги, къисас босичӀого гӀодов кколареб. Гьезда бахиллъула, гьезда гурхӀула, гьездасан чӀухӀула, гьезухъ урхъула. Бокьула дие мун, дир лебалаб халкъ. Бокьула нижее нижер авар халкъ. Цалазул гьоко ана эхеде. Эх, ахирисеб свери гьебги биххараб. Дида тӀаса лъугьа-кӀола бугъул катӀуб бан дуе хъулухъ гьабизе щвечӀей. Рорхатал тӀогьазда дица ккураб эхь тӀалъи тейгун цо-цо битӀа бачӀуна. Гьанчи намус буго гӀумру гьаризе. ГӀайиб бацӀцӀине гӀумру Аллагьасда жеги гьаризе. Гьадинги гӀундул щай бетӀер къотӀулеб, цӀакъ кварагӀел гьечӀеб иш гьабизе. Дун квералги рорхун, накабиги чӀван чӀола дуда цеве, БетӀергьан Аллагь. Хъосараб, мехтараб гӀишкъуялъ сверараб бетӀер сарин ахӀулел дир мокъролъ тункана. ТӀаса лъугьа, Аллагь, дир шигӀрабазда, цо-цо шайтӀабаца хъван ратана гьез. Дица кечӀ цӀалана, ЦӀадаса ХӀамзат, дир хӀайранав эмен тӀаде вахъана. Эмен, мун гӀенекке дуда рагӀизе магӀарухъ мехтарахъ ахӀулел какал. Машкидул ганчӀазул гургинал къадалъ Къуръанул аятал аварагасул. Эмен, вилълъа дунгун дове хӀежалде, чанги хӀакъ бугев вас дун дове щвани. Огь, дуниял гӀасру, миллион пикру, гьечӀо Аллагь гурев цойгиги Аллагь. Цинги гъос цӀалана, дун гӀенеккана, гӀишкъул шагӀир МахӀмуд тӀаде вахъана. О, Аллагь, МахӀмуд, мун хӀаял гьабун, гьадиндай хутӀила хвезе гӀамру. О, Аллагь, МахӀмуд, мун хӀаял гьабун, гьадиндай хутӀила хвезе гӀамру. Хиялаца ухӀун, хӀасраталъ вежун, жаниб туризе дай тезе хъван бугеб. Хиялаца ухӀун, хӀасраталъ вежун, жаниб туризе дай тезе хъван бугеб. МахӀмудил, Панай-апандил гьаркьихъе бокьанги тӀасанги чагӀи рачӀана. Чагъанай чагурал дир гьудулзаби рорчӀана, рачӀана хабалъа рахъун. Цоял гьаб рахъалъан, цояб доб рахъалъ, цересан нахъасан дун сверун ккуна. Сордо рогьинегӀан кучӀдул цӀалана. Цинги дун кьижана. Кьижа, ХӀамзатил Расул, кьижа, хӀасраталъул вас, кьурул рагӀалда бугин дуца нахъ тараб гӀасру. Кьижа, гуккарал къоял, кьижа, рикъарал къасдал, къойилан дуца тараб сордо букӀун бугин доб. ГӀумруйищ гьетӀун араб, гьурийищ хӀалуцараб, хӀинкъараб бугин гьаракь нижедул къункърабазул. Расул ХӀамзатов, хӀинкъараб каргьулав вас, гӀадамаз квер борчӀулеб гӀицӀго квер кьолеб бугин. Ле, цӀияв шагӀир! Дун ЦӀадаса Расул, ворчӀизе гьаве! ХӀази, хӀази. Амма кив щваниги кидаго даим дида тӀад букӀана магӀарул агъур. Цо борхалъиялда кьуру киниги, кьуричӀо кидаго дир ботӀрода гьеб. Щивасул жиндирго гӀамалгун мацӀгун букӀине ккола гъансилъун. Щивасул букӀаге жинди-жиндир чу, чияраб рекӀараб гъоркье вортула, гӀицӀго дуниялалда цӀа рекӀунгейги, цӀиял рагъадаса васал цӀунайги. БетӀер борхараб го хъахӀилаб зодихъ, аза-азар цӀваби риккула дида, азарго цӀвабзазда гъорлъ дида бихьана, Дагъистаналъул цӀва кунчӀана дие. Киданиги, киданиги тӀерхьинаро гьеб. Нилъер гӀумруялъе гӀезе буго гьеб. Дун божула гьелда, дида гьеб лъала, гьайбатаб цӀва даим гвангъун бихьила. Гьарила магӀарул улбуца васал, жиндир васин абун улка чӀухӀулел. Гьедин гуреани дица дир къалам къватӀибахъичӀого кьезе букӀана. Гьедин гуребани, хабар жибго тун, хур бекьулев дирго цӀада чӀелан, хӀасратал къисматал къалмикь тирулев. Ассаламу гӀалайкум, афради. Щибха? Просто это кочӀо хъанищ? Нет у меня этого. КочӀо хъанки. Давай после Салима, бокьула нижее. После Салима давай, бокьула нижее, нижее Дагъистан. Это стихотворение нету. Это вторая часть. Вторая часть. Кибго гӀужда речӀчӀулев чӀвара гӀадинав лъугьаги. Улкаялда квер баги, кавуялда мал баги, яхӀ-намус бугев магӀарулав лъугьаги. Пауза убери. Гьаниб бокьараб бегьула композиция. Здесь не... РакӀалъ кколаро, сразу ты начинаешь, ты уже здесь должна. Да, да, да. Или нилъ цере рачӀун букӀине ккола, кочӀохъан жан. Не, ну, гьаниб бегьула, это как здесь, ассаламу алейкум. Уже доба мун чӀана, гьанив вачӀана, гьанив вачӀана, гьанив вачӀана, гьанив рачӀана, гьанив рачӀана. Расулил рагӀаби руго аслияб жо гьаниб. Дуй желательно гьале ралел жал. ХӀусейниги дуйик. БукӀинищха, кин рагӀи? Не, ни у кого нет. КочӀода чӀо. А, кечӀ. Гьав вуго ГӀали-дибир нижер рукъалъул ункъабилев лъимер, лъабабилев вас. Да. Да. Амма тӀоцевесев вас гьавулеб мехалъ, гьесда лъолеб цӀар баян букӀана МухӀаммад. Рукъалда къоло барав, къавукье ракь квагӀулеб жо бахинчӀев, кидаго юргъан бачӀев, гъоркьан гурде ретӀичӀев, я гьавурав, я хварав сон лъиданиги лъаларев дир инсул цӀарха. КӀиабилев вас гьавураб мехалъ кинацаго абуна, ахилчи чӀаголъун вугилан. МахӀамзат дун вас. Гьев вукӀана дир инсул имгӀал. Гьанже гьав васасда цӀар лъун цӀилъизе, я гӀагарлъиялъул, я гьудуллъиялъул дир чи гьечӀо. Гьелъ дица мунагь гьана, ГӀали. Иншалла, ХӀамзат, иман ислам цӀунарав, гӀумру халаталъ вахъаги дур, гьале гьав гьавурав вас. Амин, амин, амин. Лъугьайги, лъугьайги. Ушколалда куцарав, культураялъ къачӀарав, къвалакь тӀахьал ругьунав философлъун вахъаги. Адабият цӀунарав, бецӀлъиялда мал барав, Лермонтов, Пушкин гӀадав писательлъун лъугьайги. Аллагь! Аллагь, амин, Аллагь, амин, дица гугасел дуца мекъа кьоге гьав дихъе. Гьадин чи бавила. Ясалъе цӀарила. ЦӀвабзаздаги, тӀудуздаги цӀи хутӀулила. Васасе цӀар хвалчабазда яги тӀахьазда гьикъун кьолила. Дица гӀемерал цӀарал цӀалала дир тӀахьазда, ХӀамзат. Амма дир тӀехьалъ дида малъана Расулин абураб цӀар. Расул! Расул! О, Расул! Алаха! Ура, ура, хъандула! Осе, рахъ, рахъ, Расул гӀараб мацӀалъ вакил абураб рагӀи ккола. Дир хӀисабалда щивав чи вачӀуна дуниялалда, жиндирго гӀамал-хасиятги, тӀабигӀатги цӀунараб вакиллъун вукӀин. Гьелъин гьесие цӀар кколеб, гьесул ботӀрода тӀагъур лъолеб, черхалда рачел борчулеб ва кинидахъго кечӀ малъулеб. Баркала, ишара къо. Баркала дуе. Гьеб буго, вас гьавулин рагӀараб мехалда, мокърукье кьвагьарал тӀунчусурал талкӀал. Гулбуз вас гьавуларо. Амма гьавурав васасе гӀоло кьвагьизе ккола кидаго камуриги. Биччай мугӀрузул цӀумазда лъазе, гьезие цӀияв гьалмагъ вачӀунев вукӀин. Дир рахъалъ кьвагьун буго тӀунчӀул. Гьеб букӀун буго микьабилеб сентябрь, 1923-абилеб сон. Дун гьавуна бищун мискинал соназ, магӀарулаз ракъун херккунеб соназ. Гьаб хӀуррияталъе маян рухӀги кьун, мугӀрузда камуна чанги коммунист. Нижер кертиялъул рагъалъ рукӀана гулида, харида ниж барахщичӀо. Азарил сонаца жиндие гӀоло. Азарил сонаца! Азарил сонаца жиндие гӀоло мугӀрузул гӀадамаз чорхол бикъуна. Азарил сонаца! Азарил сонаца жиндихъ балагьун, анцӀ-анцӀ наслабазул канлъи босараб. Азарил соназул божиги хьулги бачӀана! БачӀана! Гьабалъухъ гуро! БачӀана думасго Дагъистаналъе! Вай, эбел эркенлъи, канлъи эркенлъи! Ниж эркенлъиялъул рагъалъ рукӀана, гулида, харида ниж барахщичӀо. Вай, эбел эркенлъи, канлъи эркенлъи, нижеца тушбабин гӀахьалара. Вай, эбел эркенлъи, канлъи эркенлъи, нижеца тушбабин гӀахьалара. Тушбаби гурулел гъадатӀа. Виччана жаниве. Цинги гурхӀун дица. Виччана жаниве. Ай, дила байдалай дана дия гьудул дуда гурищ васабаш. Шайкъалала. Нилъер халкъалъе кечӀ бокьулин ккола, эбел-инсуе жиндирго лъимер бокьун гьабулеб жо. Дун жеги кечӀ гьабилалде вукӀана кочо. Дунги кечӀ гьабилалде вукӀана. Давай, давай. Нахална. Да, бабихье. Нилъер халкъалъе кечӀ бокьулин ккола, эбел-инсуе жиндирго лъимер бокьулин абулеб жо. Дун жеги кечӀ гьабилалдего вукӀана кочӀохъан. Дир букӀана угьдулеб, гьалбалеб, пашманаб ракӀ, бихьизе лъазе хӀасратал берал. Цо кочӀохъ гьенеккизе, радалидаса къасилъизегӀан лъел дума гӀарди хьвадулаан. ГӀассадерил ден, гендерил цӀиби, муцӀулдерил гьоцӀо, гӀандисезул. Да. Панаял кучӀдул. Да. Поэтасул гьоркьохъе васас дицаги гьабуна тӀоцебесеб кечӀ. Рачел борчилалде чӀухӀо. Девеги, девеги, не, девеги. Ия. Девеги. Хъулего. Вегараб хвел гьабун, эбелги гуккун, квер-квер бахъун, тӀадеги вахъун, дир тӀоцебесеб кеч, тӀоцебесеб кеч, дуе гӀоло дица сордо гуро. Да, молодец. Да. Правильно. Ха-ха. Гурул ракӀалда рос буго, росдал цебе кӀолбег. Цин хӀорихъ вукъардулев, цин хватӀахъ васандулев. Нижехъе рачӀарал гьалбадерица, ялъуни гьадинго мадугьалзабаз. Гьанже-гьанже гӀурал лъимал кодор ккун, кинигун магъилъе унел руччабаз. Жидер ясилачӀи. Халим хачӀаян, къойил махсараби дие гьарула. Да. Расул! Йо! Расул! Я! Расул, дол муккизе тӀора бищизе вилълъа, дарман, дуего яс, я кьела, яс. Расул, дугӀаги яч. Ва! Расул, рекӀелаб пасихъун цала. Расул! Яс, яс. Расул, вачӀинаш мун дир яс? Гьаб сагӀатго вачӀина. Дида махсараби киса ричӀчӀулел, киназего дица рагӀи кьолаан. Гьел киназдаго гъорлъ кӀочон толаро гьеничӀукьа гӀадан, гӀурччинаб магъилъ. ГӀурччинаб магъилъ гӀаданили? ГӀурччинаб магъилъ кие тӀагӀарай, гьеничӀукьа гӀадан. Гьеб букӀана рокьул тӀолго махсара, рокьи кибалиго букӀана рикӀкӀад. Ва гьел ясаздаса доб мехалъ дие хириял рукӀана гӀанкӀудал данчӀи. Ва гьел ясаздаса доб мехалъ дие хирияб букӀана бурдиги, тӀилги, цӀерда гӀандараки, гӀазар чанхъаги, чахтил къвакероги, къаткил хомоги, бокьулаан къойил къвадахъ кӀанцӀизе. ХӀасратал ясазул сариназдаса рокьулел рукӀана кӀодол маргьаби. Ясал рокьулаан гъалалда цӀазе, ванщида зархи бан хӀотизаризе. Ана сонал, къоял, сверана ихал. ГӀабашила васул цӀаралда бугеб Буйнакскалъул педучилище. БукӀана базар къо доб заманаялъ. Дица бан букӀана 16. ТӀоцее доб къоялъ дандчӀвана шагьри, бакъалда релълъараб саргъасги бухун. О, сарин ахӀараб куц мугӀрул гӀаданалъ! РакӀалда гьечӀого бачӀана рокьи, дица хъвана гьелде азарго кагъат, амма цониги битӀичӀо гьелде. Сардил макьуги тун хъвадарулаан, хъахӀлъи рехарабго бихъун балаан. Дун кочӀолаб рокъобги, кочӀолаб Дагъистаналдаги гӀуна. Дирги инсулги гӀадат букӀинчӀо цоцазе кучӀдул цӀалулеб ва гьелъул хӀакъалъулъ хабар бицун. КъватӀисан лъалаан нижеда цоязул кучӀдузул хӀакъалъулъ. 1949-абилеб соналъ аваразул газеталда бачӀун букӀана дун гьавураб сон абураб гьев. Инсуца босун цо-цо рагӀи жиндирго къагӀидалъ хисизабун батана. Дуца кьварун, кьуркьуризарун хъварал рагӀаби дица бичӀчӀулеб гӀадатияб мацӀалда руссинаруна, дир вас. Эмен, дуца гьале гьал дир кучӀдузе кьун бугеб пасихӀлъиялдаса дун цӀакъ вохарав вуго. Амма, эмен, цо-цо дуца гьениб гьабураб хисабазе дие рекӀее гӀолеб гьечӀо. Щиб? Квешищха бугеб, дир вас? Квеш абун букӀун гуро, эмен. Гьеб дица кечӀ хъвалеб къагӀидалде данде кколарого вукӀун вуго, эмен, дун. Гьеб, дун батӀияб школалъул, батӀияб ригьалъул, батӀияб заманалъул чи вуго, эмен. Дир хатӀ, стиль, хасият батӀияб буго. Эмен, Гьеб кечӀ хисизабиялъухъ мунго вуго, амма дун вихьулев гьечӀо. ЧӀоргӀадаб битӀараб рагӀиха, дир вас, дуца абулеб. Дур гӀамалалдаса, дур хасияталдаса цебе дур кочӀолъ букӀине ккола цин дур миллаталъул, дур халкъалъул мацӀ. Мун цин магӀарулав ккола, дир вас. Цинги хадув ккола ХӀамзатов Расул. МагӀарулас дуца абухъе гуро, дуца гьале гьаб магӀарулас абухъе абизе ккола рагӀи. Эмен, ва гьенекке цо дица нилъ хъвараб кечӀалъухъ. Релъи-хъуй гьечӀого рохизе лъалел, магӀу чвахичӀого гӀодизе лъалел, вищун рекӀараб цӀа цӀунизе лъалел магӀарулал ругел лъикӀал гӀадамал. Ну что, пахан, нормально? Дуца дурго бетӀералда тӀад босана, дир вас, инсулго бугеб захӀматаб пиша. Гьелъие къваригӀула къуркьи гьечӀеб яхӀ, къаси сардал рорчӀун кьижичӀел берал. БачӀараб къо хӀехьон, къвакӀун хӀетӀ босун, хӀасратаб назмулъун цеве а, дир вас. Биччанте кидаго дур кочӀол мухъаз рохелги халкъалъе кьезе. Дица хӀасратаб рокьиги бокьараб цинги духъе кьолеб буго васият абун. Рокьи дида лъараб мех, бищунго бокьулеб мех, рекӀелъе гьеб ккарабго, тӀолго дуниял роцӀана. Граждане и гражданки Советского Союза! Сегодня в 4 часа утра, без всякого объявления войны, германские вооружённые силы атаковали границы Советского Союза. Началась Великая Отечественная война. Рагъ ккана, къо щвана, къвакӀи бахӀарзал. Тушман ракьалдалъе ракь нилъего те. Рагъ ккана кӀудияб, Гуча! Гьалага! Гитлерие ахир, халкъалъе дуниял! Тушман вачӀун вуго нилъер ракьалда. Кьолойха, дир васал, рагъде рахъине. МагӀарул хвалчаца, гӀурус хочоца гӀумру нухда лъелин фашизмаялъул. Эбел! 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 Дуца дида васин абуге, росулъе вачӀани гьаб къотӀи кӀочон. Дур хахараб керен дие хӀарамлъаги, гьалъухъ цӀобги тун къисас босичӀони. Бергьенлъиги щун цӀад руссаги, дир васал. Сиражуддине вас гьавун вуго. Харабазул тӀел, тӀадаб мунагьлъи кьезе заман щун бугин. Цадахъ ярагъ бухье, бихьинал цӀуял, балъги гьечӀеб гӀумру гӀунтӀулеб бугин. ГӀасиял гъугъдузулъ гӀурал бахӀарзал, ахӀе, чахъадул кечӀ. ЩвайгӀан хъул гьаби. Вай, магӀарул хвалчен, магӀарул хвалчен, кибго щучи гьечӀеб чарамул хвалчен. МагӀарул хвалчаца цебе рагъазда цо рокьор жиндир ракь кьечӀо жидае. Чахъа хӀалбихь ккараб лебалаб хвалчен, ВатӀан цӀуниялъул цӀар бугеб хвалчен. Гьелдаса пархулеб пархи бихьидал, берзул канлъи свана тушманзабазул. Вай, магӀарул хвалчен, магӀарул хвалчен, ВатӀан цӀуниялъул цӀар бугеб хвалчен. Вай, магӀарул хвалчен, магӀарул хвалчен, ВатӀан цӀуниялъул цӀар бугеб хвалчен.